Kenapa yo Nabi Adam tak keluar pada sorga? Di antara penyebabnya ya binian. Bujuran tak? Binian nama ulah tak? Nah ini Syekh Samad Al-Madani dijadikan Tuhan jadi wali rahatan di dalam parut umat. Itu disambat sidin sudah. Mimma manallahu bihi alayya, kata Syekh Saman, sebagian nikmat Allah kepada aku, annahu ja'alani rahmatan fi hadzal zaman, Allah menjadikan aku rahmat pada zaman ini, hatta alal kuffar, sampai kepada orang kafir pun aku ini jadi rahmat. Berkat Syekh Saman orang kafir kada diadab, kada disiksa di muka bumi. Berkat Syekh Saman ada di benua itu aman beritaan. Makanya sampai dalam manaqib itu kan Syekh Saman berucap, andaikan aku keluar dari kota Madinah, banyak orang Madinah ini yang tersesat. Berarti keberadaan Syekh Saman ini membawa rahmat, membawa keberkahan. Nah inilah jadikan diri kita nih di benua membawa rahmat, di benua menjadi penghibur, bukan penghibur murahan, penghibur yang artinya membawa hiburan dunia sampai akhirat. Keberadaan kita nih mahimungi umat Rasulullah, keberadaan kita nih bujur-bujur membawa berkat. Entah kita posisinya jadi ulama, atau posisi kita jadi orang sugih, atau posisi kita jadi pejabat, atau jadi apapun, posisikan diri kita supaya jadi rahmat, kasih sayang. Keberadaan kita ini nak kada membawa ngalih wan orang. Itu jangan sampai kita nih hidup mengalihi orang. Belajar kita menyamani orang ajalah. Nyaman juga hidup menyamani orang, pasti kita dinyamani Tuhan. Nah, wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah pasti menolong seorang hamba selama si hamba ini mau menolong saudaranya. Mun kita menghimungi orang, Allah himungi juga kita. Belajar menghimungi orang, karena Tuhan himungi juga kita. Apabila kehimungnya tuh terserah Tuhan aja. Jangan pati maatur Tuhan. Kita ini keharatan maatur, kehendak kutu ya Allah kayak ini pang, kehendak kutu. Kayak seorang nah jadi Tuhan. Orang pun sudah nang belajar tauhid, sudah kuat, itu diamalkan, terserah Tuhan. Itu jangan kehendak kutu aja aku tuh belakiwan ngintupang, kehendak kutu aku tuh bebiniwan ngintupang, kehendak kutu aku tuh kayak ini pang, kehendak kutu. Nah jangan kayak itulah, kita bisi Tuhan. Nah ini Syekh Saman Al-Madani berucap terakhir. Syekh Saman Al-Madani adalah orang yang yaqadhah dengan Nabi Muhammad. Sidin ini orang nang berdapat baikung lawan Nabi Muhammad, dan ini kada mungkin bisa didapat makom ini kecuali menempuh puluhan ribu makom. Tapi Syekh Saman Al-Madani macam-macam makom sudah ditempuh Sidin. Wa kullu maqamin fil hawa qad salaktuhu wa tahta liwa'il ashiquna khawadi'u. Berataan sudah dijalani Syekh Saman sampai wa tahta liwa'il ashiquna khawadi'u. Orang-orang yang asyik kepada Allah, orang-orang wali, berataan di bawah benderaku, kata Syekh Saman. Sidin menjadi kutubnya pada zaman itu. Yaqadhah Sidin dengan Nabi Muhammad, berdapat baikung dengan Nabi Muhammad, dan ini makom yang paling susah didapat oleh kita na awam ni tamimpi jauh hendak tamimpi Nabi uyuh, tamimpi Nabi uyuh, apalagi hendak berdapat baikung tamimpi Nabi jauh benar. Nah maka tatkala Syekh Saman Al-Madani itu berdapat lawan Rasulullah, ini beb, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadithin. Syekh Saman Al-Madani langsung bertakun lawan Rasulullah tentang sebuah hadis. Nabi pernah berucap hadis demikian, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Biasa lo pian dengar ini, Nabi berdoa pakai gini,
Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, matikanlah aku dalam keadaan miskin, kumpulkanlah aku pada perkumpulan orang-orang miskin. Pernah pian dengar hadis nih? Ditakoni Syekh Saman, bujurlah ini hadis pian. Syekh Saman manakuni ini langsung lawan Nabi, karena sidin yaqadhah dengan Nabi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi menjawab, huwa anni, itu dari aku aja Nabi. Bujur ini hadisku. Summa qal, kemudian Nabi berucap, ya Muhammad, maksudnya ya Muhammad as-Samman, wa anta minal masakin, ikam termasuk orang miskin juga. Nabi mau ucapin Syekh Saman, ikam termasuk orang miskin juga, jar Nabi. Lalu Syekh Saman mengatakan, walam asyukka ba'da dzalik, dan aku kada suah ragu lagi setelah itu, annahu kalamu sayyidil mursalin, bahwasanya ini adalah ucapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ragu lagi, karena langsung ditakuniakan Syekh Saman lawan Rasulullahnya. Nah macam Imam Ghazali itu, karomat Imam Ghazali, bila sidin ragu masalah hadis langsung bertakun lawan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ini hadis pian kada? Iya aja Nabi, itu hadisku, tulis sidin dalam Ihya. Sama Imam Haddad, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahib ar-ratib, bila sidin ragu-ragu masalah hadis langsung bertakun lawan Nabi Muhammad. Apakah ini bujur ya Rasulullah hadis pian? Bujur, tulis sidin. Makanya kitab-kitab beliau tuh barokah, berberkat benar, karena langsung mendapat restu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu yang kita ambil dari redaksi hadis tadi apa? Makna miskin itu apa gerang? Apakah miskin kada berduit? Apakah miskin kada berharta? Apakah itu maksudnya? Ternyata dijabarkan, wal maskanatul madhkuratu, maskanah atau miskin yang disebut itu tadi, hiya, yaitu bimakna, dengan makna al khusyu' lillahi ta'ala wal khudu'. Jadi maknanya miskin itu tunduk kepada Allah, takutan lawan Allah, itu maknanya miskin. Jadi mun pian hendak mengamalkan doa ini aman aja. Allahumma ahyina miskinan, ya Allah hidupkanlah kami dalam keadaan miskin. Maksud miskin, miskin itu paasian, patuh, tunduk, takutan lawan pian. Paham? Wani mengamalkan? Tata apa itu wani leh? Ragu-ragu guru aku aja. Kalau kau salah jur miskin ya, ragu-ragu tu dah tahu lagi. Nah, kalau sudah dibacakan nih. Wal maskanatul madhkuratu, miskin yang dimaksud hiya bima'nal khusyu' lillahi ta'ala wal khudu'. Maknanya khusyuk, takutan lawan Allah, wal khudu', tunduk kepada Allah. Itu maknanya miskin di situ. Jadi Nabi berdoa, ya Allah hidupkan ulun dalam keadaan miskin, hidupkan ulun dalam keadaan tunduk lawan pian, matikan ulun dalam keadaan tunduk lawan pian, kumpulkan ulun dengan perkumpulan orang-orang nang tunduk lawan pian. Itu maknanya miskin. Jadi kenapa apa bila kita baca itu, kawalah kira-kira pian makom tajrid. Tajrid itu artinya makom barandai, menyendiri. Tapi makom menyendiri itu ada syarat. Syaratnya apa ya? Bila dunia tuh adakah, kadadakah, keistiqomahannya tetap kada berubah. Itu orang tajrid. Ada kita nih kada mau tajrid. Kenapa ya? Bila berduit ada himong, bila berduit kada ada masam. Kada kawat tajrid berarti ada perubahan. Kada kawat tajrid berarti wajib di makom kasbi, makom asbab, berusaha pian. Kada kawat hendak tajrid, aku guru aja tajrid aja. Bila ada duit himong, bila kada ada duit masam muha. Kada kawat tajrid telah. Orang tajrid itu santai, berduit kah, kada kah, tetap kurhengnya, tetap inya beribadat. Itu orang kawat tajrid. Siti Maryam, mamanya Nabi Isa, tuh bujur-bujur tajrid. Kada ada mikir akan dunia. Gawian sidin beramal, beribadat. Bila sidin bergeretek hendak makan, turun makanan dari langit. Itu tajrid. Nah kita bisa juga mun kayak itu. Hati kita bujur-bujur kawa menyikapi dunia kayak itu, kayak nuruti kaya Siti Maryam. Kada mustahil pian tegeritik hati, bergeritik hati. Aku nih asa hendak tolak umroh, nah
begeretek hati, wah tiba-tiba datang orang mah atari duit 35 juta. Nah, jadi di sini kita bisa melihat bahwa Syekh Salman Al-Madani itu ternyata orangnya hebat benar. Ya qadhah dengan Nabi Muhammad, berdapat baikung dengan Nabi Muhammad, sebagaimana dialog beliau betakun hadis ini kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung kita orang-orang Banjar dititipi oleh Allah Ta'ala murid-muridnya Syekh Salman ada di benua kita. Dua Allah titipkan di benua kita, khalifahnya Syekh Salman yakni Datuk Kalampayan dengan menantu Sidin Syekh Abdul Wahab Bugis. Untung benar, artinya talian orang Banjar dengan Syekh Salman Al-Madani sangat-sangat dekat. Tinggal kita mengatur hati kita mencintai bujur-bujur kepada Syekh Salman. Bahkan beliau Syekh Salman Al-Madani kan beliau mengatakan ana fid dunya ahmi, ana fid dunya ahmi muridi idza ata bisidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u. Itulah aku ini Syekh Salman melindungi, ana fid dunya ahmi, aku di dunia melindungi muridi, murid-muridku, termasuk murid-murid Sidin yang mencintai Sidin, termasuk orang yang mencintai murid Sidin, termasuk yang mencintai Sidinnya, termasuk muridi. Idza ata, bila inya datang, bisidqin, dengan hati yang sidik, kadada ma'itirat, kadada menyalahkan lawan Syekh Salman Al-Madani, bujur-bujur mencintai. Di dunia dilindungi Syekh Salman, di akhirat ana syafi'u, aku memberi syafaat. Ini untung kita orang-orang Banjar dikenalkan dengan Syekh Salman Al-Madani. Untung benar, tinggal atur hati kita supaya bujur-bujur mahabbah kepada beliau. Nah, maka kesimpulannya dari kisah yang ulun sampaikan itu tadi, bahwa kita meyakini Syekh Salman bujur-bujur orang hebat, tinggal kita mengatur hati kita kayak apa cinta kita kepada Syekh Salman, turuti gawian Sidin tunggal dikitan. Kita memang sudah tahu kayak apa kehebatan Syekh Salman tadi. Nah, kayak hanyar lahir dielangi Syekh Abdul Qadir Jilani, lagi halus kada suah takamih ditilam. Imbah itu Sidin diberi kelebihan macam-macam, termasuk kelebihan bisa berdapat dengan Nabi Muhammad baikung secara yaqadhah. Itu luar biasa hebatnya. Tinggal kita menuruti macam apa gawian Syekh Salman Al-Madani. Nah, kayak Sidin pemurah, kada pemarah, banyak berzikir, banyak bersolawat. Tinggal itu yang kita amalkan, menuruti